Iinkokheli zomthonyama zifuna imisebenzi yawo ifumane ingqwalasela. Ngeli phulo yenye yendlela yokwenza oko. Iinkosi zethu ziyasebenza, masizi-honorishe. And ngokubalulekileyo nokukhethekileyo, uku-honorisha kwethu traditional leaders kungenza nathi sizazi okokuba singobani. Ukanti abantwana begazi bayayixhasa le nkqubo. Ethemba singabantwana begazi into yoba izawuthi ibonakalise wonke umsebenzi omhle owenziwa ziinkosi ekuphuhliseni uluntu ezilalini. Uba ngaba uhulumeni unyanisekile ekuthini ufuna ukuvuselela isizwe asenze isizwe esimanyane, inkqubo anoyixhasa. Umsitho wokuqala uza kubanjwa ngonyaka ozayo kwaye kujonge ukuba ubanjwe nyaka nanyaka. Kukwamiselwe nekomiti ezimeleyo neza kuqinisekisa ukuba konke kuhamba ngendlela eyiyo. Abongile Yankisi, kucofa imvaba.